Hello guys, selamat petang. Aktiviti saya hari ini, saya mau pigi meredah ni utan tebal di atas ni kebun getah. Saya mau jalan-jalan, mau tengok-tengok keadaan di atas. Saya belum pernah tengok lagi di atas ni. Di sini banyak polod, guys. Kalau mau cari umbut polod, sinilah. Batu-batu lagi di atas. Guys, ada madu kelulut. Kalau Dusun bilang tantadan ataupun tidak tahu apa nama dia itu kalau yang Dusun lain. Tapi kalau kami panggil tantadan. Oh, dalam, guys. Saya mau tebang ni kalau mau ambil dia punya madu. Banyak batu-batu sini, guys. Oh. Kamu tahu kah pokok apa ni, guys? Inilah dia pokok rotan. Rotan ni. Masih kecil, belum boleh ambil lagi. Masih muda. Wah, di atas ni rata-rata sudah sedikit, guys. Nah, untuk buat sulap. Ada pukat tu, guys. Siapa punya ni? Hah, ada pukat. Ini tempat orang pasang pukat ni. Pukat tenggiling. Nah, orang tidak ambil. Kasih biar sini, lama sudah kali ini sini. Bisa mau hujan pula, guys. Harap-harap tidak mau kuat lah. Belum puas lagi ni jalan-jalan. Saya mau round sampai sana atas. Ini, guys, pukat. Oh, curamnya. Wakau, guys. Besar tu wakau. Panjang, ya, dia punya pukat. Tapi sayang, udah tidak ambil. Teruk sudah. Nah, guys, jumpa lagi madu kelulut. Lama madu kelulut. Nampak ko tu pohon sapi tu, nah seberang, guys. Tidak nampak kalau di kamera. Mau guna mata kasar baru nampak. Banyak rotan, guys. Rotan, pokok rotan. Apa bendanya ni, guys? Orang susun-susun kayu pendek-pendek. Orang tanam, baru ada bambu. Jerat kah apa ni? Mungkin jerat ya kan? Lama sudah orang tidak pigi tengok sini. Oh, ada tali lagi. Tali. Ada sini pun ada tali. Nah, jerat kali ini. Tapi tidak tahu jerat apa. Nah, itu, nah. Tidak tahu jerat apa. Bahaya juga pula pigi sini. Tidak tahu apa-apa ni. Nanti silap-silap masuk dalam jerat. Guys, kamu tahu kah ini pokok apa? Inilah dia pokok tongkat ali. Ini herba nih, guys, tapi saya tidak tahu herba apa. Banyak pula di sini nih. Tongkat ali. Oh, ini lagi sana di atas. Tengok. Wah, ada rotan, guys. Rotan, tapi mati sudah nih. Tidak tahu boleh lagi apa. Panjang lagi nih, guys. Oh, nah. Kalau mau cari rotan, di sinilah, guys. Punya banyak rotan nih, guys. Melulu. Rotan melulu, guys. Tengok. Semua rotan. Panjang lah ni, guys. Apa tu? Macam surun pula itu. Takut pula pun jalan sini ni, guys. Ada penyengat, silap-silap kena gigit. Kena sengat. Sini. Coba untuk kayu, guys. Nah, begini pula keadaan di sini nih, guys. Kamu tahu kah, guys, yang dulu kan, tengah malam, saya terbangun, saya terdengar batu besar berguling jatuh dari sini. Saya takut sudah tu, kena itu sulap, guys. Kalau kena itu sulap, memang hancur lah. Tidak tahu lah macam mana keadaan saya. Tapi nasib juga lah, tidak sampai di sana. Inilah ni, saya mau cari di mana tu batu yang, apa tu, jatuh tu hari, tu malam tu. Kayu balak, guys. Oh, nah, di sini saya sudah. Begini pula tu keadaan di sini. Mana tu batu, guys? Tidak saya nampak pun batu besar. Ada sedikit letak. Nah, sini ada batu, guys, tempat saya lepak nih, tempat lepak online. Apa, guys, nampak pemandangan kebun getah. Tu, nah, sulap saya, guys. Coba saya zoom. Itu dia. Oke lah, guys. Sampai sudah di sulap nih. Sampai di sini saya punya video. Nanti next video kita jumpa lagi. Oke, guys.